Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёсын» адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Тӧрысь вакчияк валтӥсез сярысь. Улосвыл куспо интывылъёсты азинтонъя агрофорум усьтӥськиз туннэ Ижкарын. Гурт улонэз устогес карон — ужрадлэн валтӥсь мугез. Завьял школа куинь сменаен дышетскыны выжоз шуыса кышкытлык вань. Анай-атайёс сюлмаськон мылкыдъёссэс ёрос но школа кивалтӥсьёслы усьтӥзы. Россиысь вань школаосын эскерон ужъёс кутскизы. Соослэн кулэлыксы сярысь усьтэм урок ортчытӥз дышетонъя министр Светлана Болотникова. Вить стартъёс пӧлысь ньылез понна зарни медаль. Туэ ӵошатскон сезонлы йылпумъянъёс лэсьтэ Владислав Лекомцев. Табере радызъя. Йӧл, сӥль поттӥсьёс, картовка будэтӥсьёс, рапслэсь вузъёс лэсьтӥсьёс, агростраховщикъёс улосвыл куспо интывылъёсты азинтонъя агрофоруме пырисько. Куинь нуналъем ужрад туннэ Ижкарын усьтӥськиз. Отчы вуэмъёс гурт улонэз устогес карон сярысь верало, выльёссэ утчало. Роман Вагинов пыр-почгес. Агрофорумлэн ужаз пӧртэм улосвылъёсысь экспертъёс, гурт удысын тыршисьёс пырисько. Мар лэсьтоно, интывылъёс мед азинскозы, нош гуртъёсын улон мед пӧзёз шуыса. Та юанъёс валтӥсьёсыз. Уж инты мед луоз, зарплата достойный мед луоз, ФАП интыяз мед луоз, оло кытчы но ветлыны медаз луы, школа, детский сад, то есть полный комплекс, кызьы шуод ай. Сюрес. Сюрес обязательно, хоть мар со кулэ, чтоб комфортно ужаны мед луоз и комфортно адямилы для проживания отын инты кулэ. Вот пока ми сое ум малпаське, ми каллен деревняосыз быдтылом. А деревня со фундамент, кызьы шуод ай, фундамент всего. Вераны кулэ на уждун сярысь, валамон, со уг шумпотты. Гуртын поттэм ваньбур дунтэм вузаське. Та югдурен герӟаськемын мукетыз сюлмаськон: егитъёс кошко. Медаз со гуртъёс медаз быре шуыса, егитъёсты кельтыны выроно. А кызьы кельтыны? Кӧня ке но юрттэт кулэ, потому что хозяйствомы ми кызьы бен, йӧлмес ми дун ичи дунын сётӥськом, а топливоосты, удобрениосты бадӟым дунын басьтӥськом, и отысь ми коньдонэз кутыны ум быгатӥське, чтоб соосты кӧня ке но юрттэт сётыны, мед соос пуктӥськыны быгатозы, мед выжы быгатозы лэзьыны деревняын. Семья кылдытыны. Семья кылдытыны, и кошкыны медаз быгатэ. Гуртын кылдэм югдур сярысь вераськон мытӥзы форуме люкаськемъёс чай юон куспазы но. Кун программаос ог-огенызы полэстӥськыса ӵош ужаны кулэ, шуиз Элькун тӧро Александр Бречалов. Ог ласянь юрттэт сётоно предприятиослы, мукет ласянь ӝутоно школаос, нылпи садъёс, лэсьтоно сюресъёс. Достаточно хорошую зарплату обеспечить, этого уже недостаточно. Люди хотят видеть вокруг себя некую обстановку, называется это качество жизни, такое же, как и по ту сторону экрана. Поэтому очень важно саккумулировать все программы не только по поддержке АПК и сельхозтоваропроизводителей, но и программы, направленные на качество жизни. Качество жизни — это дороги, газификация и комфортная городская среда. Со понна кылдытэмын гурт интывылъёсты азинтонъя выль программа. Со кутэмын ини, ивортӥз Кун Думаысь депутат Аркадий Пономарёв. Выль программа огазеяса азинтыны луонлык сётэ эм, дышетон, ужбергатон но мукет удысъёсты. Азьвыл со ужъёсты пӧртэм министерствоос но вал ке, табере гурт возёсъя министерство бурд улын быдэсъяськозы. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Удмуртиысь Росгвардилэн ОМОН но СОБР подразделениосызлэн ёзчиосыз зэмос ожгар учырлы матэ карем дышетсконъёс пыр потӥзы. Нырысь пыр-поч инструктаж, кызьы парашюттэк омырын дугдэм вертолётысь музъеме васьконо, собере гинэ зэмос вертолёт но отысь васькон амалъёс. Таӵе дыръя вертолётысь 15 метр ӝужалаысь гозыен васьконо, нош 25 метрысь нимысьтыз снаряжениен. Нош музъем вылэ лёгиськем бере пуктэм ужпумъёсты быдэстоно. СОБР-лэн но ОМОН-лэн ёзчиоссы таӵе дышетсконъёслэн кулэлыксы сярысь ӵем верало. Пӧртэм вакытэ но пӧртэм куазен дась луоно. Дышетсконзэс магистратураын азьланьтыны мылкыд карисьёслы армие мынонлэсь отсрочка сётозы. Со сярысь туннэ журналистъёслы ивортӥз элькунысь ожгар комиссар Александр Комлев. Солэн верамезъя, туэ южтолэзе федерал катэ воштонъёс пыртэмын, отын пусъемын армилэсь отсрочка улэ шедён мугъёс, соос ӵапак дышетсконэз азьланьтонэн герӟаськемын. Озьы 18 арес тырмем муртлы, со 10-тӥ яке 11-тӥ классъёсын дышетске ке, школае зилкмияны луонлык сётозы. Озьы ик техникуме но вузэ пырисьёсты призывлэсь кельтозы. Нимысьтыз пусйыны кулэ, катъя отсрочка сётӥське, куке пиосмурт али йылпумъям дышетсконзэ вылӥ уровеньын азьланьтыны малпакуз гинэ, но кык пол отсрочка уз сётӥськы, шуиз Александр Комлев. Полициын ужасьёс Ижкарысь Первомай ёросысь кальян кыскон интыосысь быдэ вуымтэосты утчазы. Кызьы ивортэ Удмуртиысь МВД-лэн пресс-службаез, эскерем заведениосысь 13-ысен 17 аресозь тямыс пиналъёсты шараязы. Соос пӧлысь одӥгез кудӟемын вылэм. Пиналъёс анай-атайёссылы вуттэмын. Учыръя ужкагазъёс быдэ вуымтэосын ужанъя комиссие келямын. Тодады вайто, тулыспал толэзе Кун Кенеш кат юнматӥз, соя быдэ вуымтэос кальян кыскон интыосы пыраны лэземын ӧвӧл. Нимысьтыз пусъё на, та дырозь заведениосын со пумысен ивортонъёсты интыямын ӧвӧл на. Завьял шоръёзо школа куинь сменаен дышетскыны выжоз шуыса кышкытлык вань. Та дырозь котькуд ар тямыс нырысетӥ классъёс усьтылӥськизы ке, вуоно дышетскон арын чакламъёсъя соос 13 луозы. Анай-атайёс туннэ кышкан мылкыдъёссэс ёрос но школа кивалтӥсьёслы усьтӥзы. Кыӵе валэктонъёс соос басьтӥзы, Светлана Добрякова вералоз. Дэри шоръёзо школа, коридор. Та ӝӧкъёс дышетӥсьёслы чакламын. Учительской ӧвӧлэн татын дышетӥсьёс урокъёслы дасясько, тетрадьёсты эскеро. Дышетӥсьёслы, мукет педагогъёслы чаклам висъетъёс, кылиськон интыос дышетскон кабинетъёслы тупатэмын. Пиналъёс трос, классъёс трос. Али 67 класс. Вуоно арын 69 класс малпаськиськом вал но, нырысетӥ классъёсы эшшо но тросгес пиналъёс лыкто. Озьы тямыс класс интые вуоно дышетскон арын 13 покчи классъёс усьтӥськозы. Соин пиналъёс куинь сменаен дышетсконо луозы шуыса кышкытлык кылдэ. Анай-атайёс шуэрскемын. Туннэ соос ёрос но школа кивалтӥсьёсын пумиськылӥзы. Возникает вопрос о начале учёбы в три смены для того, чтобы разгрузить сложившуюся ситуацию и сделать так, чтобы дети нормально могли ходить и в столовую питаться, и были учебные классы для учебного процесса. Анай-атайёслэн сюлмаськонзы юнме ӧвӧл. Куинь сменаен дышетскон трос могӟетъёс кылдытэ пиналъёслы. Кружокъёс, продлённой группа, внеурочной уж палэнэ кылё. Со одӥг ужпум. Нош вань на мукет палыз — жадён, бер бертылон. Пумиськонэ лыктэм кивалтӥсьёс огкылысь веразы: Дэриын школа пуктон пумысен уж интыяз уг сылы. Мы сформировали земельный участок. Этот земельный участок расположен сегодня на территории населённого пункта деревни Пычанки. Строительство школы, проект на 825 мест, нашему районному центру помог бы решить этот вопрос. Школа ӝутыны чакламын вал туэ, но мукет, валтӥсьгес луись лэсьтӥськонъёс кылдэмен ужъёс мукет дырлы кельтэмын. Вераны луоз, кылем арняе гинэ выль школа усьтӥськиз Совхозной черкогуртын. Ну, пиосмы трос бере, лэсьтӥськон ужъёсмы но милям районамы трос. Лэсьтӥськыны кутскемын Постолын школа. Отын, малы ке шуоно, нылпиослы ужрадмы ещё уродгес на. Отын вал пулэсь лэсьтэм школа, али со воксё куашкамын. Со сяна, ёрос яслиос пуктон федерал программае пыриське. Дэриын гинэ 2000 пала пиналъёс путёвка возьмало. Кивалтӥсьёс оскытӥзы: та лэсьтӥськонъёс йылпумъяськизы ке, Завьялын школа пуктыны кутскозы. Со 2020-тӥ арлы чакламын. Нош куинь сменаен дышетскон сярысь ке, сыӵе югдурозь ум вуэ, шуиз Завьял ёрос муниципал кылдытэтлэн тӧроез Андрей Коняшин. Со понна пӧртэм амалъёс утчало. Кылсярысь, анай-атайёслы пиналъёссэс Ижкарысь школаосы нуллыны ӵекто. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Россиысь вань школаосын эскерон ужъёс кутскизы. Соос сизьыметӥ классын дышетскисьёс понна чакламын. Эскеронъёслэн кулэлыксы сярысь усьтэм урок ортчытӥз элькунысь дышетонъя но наукая министр Светлана Болотникова. Кыӵе муген та эскерон ужъёс ортчытӥсько, кызьы дасяськоно, кыӵе ужпумъёслы тросгес саклык висъяно, Елена Егорова пыр-почгес. Ӝӧкъёс сьӧрын Ижкарысь сизьыметӥ классъёсын дышетскисьёс, нош видеогерӟетын соослэн ёросъёсысь огъёзъёссы. Дышетонъя но наукая министр Светлана Болотникова усьтэм урок нуэ. Вераны кулэ, таӵе амалэн нырысьсэ. Вераськонлэн мугез — эскерон ужъёслы, экзаменъёслы дасяськон. Наша задача сделать так, чтобы они привыкли, адаптировались к этой системе, чтобы это не было каким-то особым стрессовым фактором, и объяснить, что в жизни экзаменов будет много, в том числе и такие, как автошкола или собеседование при приёме на работу. Кылем арняе шаерысь сизьыметӥ классъёсын дышетскисьёс понна огъя Россия эскерон ужъёс кутскизы. Нылпиослы кельшись предметъёсты быръйыны луонлык сётэмын. Англи кылъя, обществознание тодметъя ужъёс гожтэмын ни. Мукет предметъёсъя огъя Россия эскерон ужъёс оштолэзь пумозь кыстӥськозы. Мон быръи кык предметъёсты: англи кылъя но обществознание, малы ке шуоно, мон малпасько, та предметъёс, мон ку поступать каро университетэ, со пригодится мыным. Огъя Россия эскерон ужъёсъя басьтэм баллъёс уг возьмато пиналъёслэсь гинэ дасяськемзэс. Соос дунъет сёто дышетӥсьёслэн ужамзылы но. Шонер-а валэкто темаосты, быгато-а нылпиослэсь саклыкзэс юнматыны. Выль кыл, ВПР кыл, кышкатэ кызьы анай-атайёсты, озьы ик нылпиосты. Соин ик ми али сыӵе валэктон уж нуиськомы, анай-атайёсын но, нылпиосын но ужаськомы, валэктӥськомы, эскерон ужъёсты кышканы кулэ ӧвӧл шуыса. Дышетонъя но наукая министр валэктэ: огъя Россия эскерон ужъёсъя баллъёсты лыдэ уз басьтэ аттестат басьтон вакытэ но, дышетскон арез йылпумъясь оценкаосты поттонын но. Но та ужъёс луозы кун экзаменъёсты сётыны нырысетӥ вамышъёс. Елена Егорова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Мар со крезь, малэсь но кызьы сое лэсьто, инструментлэн историез но туала улонын кутӥськемез. Крезья выль пособие дасяло Воткаысь Чайковский нимо крезьгуръя дышетӥсьёсты дасянъя колледжын. Выль бичетлэн авторез — колледжын дышетӥсь Сергей Трофимов. Таиз крезьмы самой дуно крезьмы милям арсеналамы. Та куалаын вӧсяськон, вашкала быдӟым крезь, солэн аресыз тодмо ӧвӧл. Кузёез 1942-тӥ арын Быдӟым ожын бырем. Пиосыз сое Сергей Трофимовлы корка сигысьтыз поттыса кузьмазы. Выль пособиын та крезьлэн суредэз но пыртэмын луоз. Уго ӵапак та вашкала быдӟым крезья ик Вотка карысь кибашлыос выльёссэ но быдэсто. Сергей Трофимовлэн крезья та кыкетӥез бичетэз луэ, азьвылэз сизьым ар талэсь азьло потӥз. Нош выльдыса поттэм бичетэн вуоно арын тодматскыны луоз. Отын ик ми радъяса вераны тыршиськом, кызьы струнаоссэ воштоно, кыӵе струнаос кулэ, кудъёсыз лучше, кызьы утёно инструментэз, быдэс главаез отын луоз, кыӵе технической основаниез, обоснованиез со, кӧня натяжкаез со пулы мынэ, ми тысьтыотчы даннойёссы гожтом. Вить стартъёс пӧлысь ньылез понна зарни медаль. Владислав Лекомцев Россия чемпионатысь арнялы гинэ дораз бертӥз. Кыӵе йылпумъянъёс со лэсьтэ туэ сезонлы но кыӵе малпанъёсыз азьланезлы, вералоз Борис Петров. Шутэтскыны бертэ ке но, йӧзвиоссэ кыдатонлэсь уг куштӥськы. Азьтэмъяськыны уг яра, бырысь котькудӥз вунэтэм нунал ӵошатсконъёсын шӧдӥськоз, вера Влад. Та кужмо спортсменлэн тазалыко адямиослы но адӟем карымон вормонъёсыз. Солэн 100 пала медальёсыз ни. Берлоосыз Россия чемпионатысь. Самый важный старт вал со мынам, чемпионат России. И мон отын ньыль зарни медаль басьтӥ. Вот. Вить гонка вал, и мон отын ньыль зарни медаль басьтӥ. Вот. Одӥг гонка гинэ кӧс пӧрмы. Нош бӧрысь вал Мурманск. Отын Влад Лекомцев бызиз тазалыко спортсменъёс пӧлын. Ассэ эскериз 50 иськем марафонын. 800 мурт пӧлысь 47-тӥ вуиз. Озьы со ассэ дася калык куспо ӵошатсконъёсы. Оскон вань, 15-тӥ оштолэзь бере Паралимпик комитет таӵе луонлыкъёсты усьтоз Россия спортсменъёслы но. Кунгож сьӧрын сӧсыр спортсменъёсмы куинь ар ӵоже асьсэды возьматыны ӧз быгатылэ ни. Али вань улонэ тренировка, да, но тани Олимпиадаез лэзьыны но. Соиз ни вань, обидно чуть-чуть, то что бызьылӥськод, бызьылӥськод, занимаешься, тренируешься. А кыӵе ке но непонятной причинаосын тонэ отстраняют. Но туэ Влад Лекомцевлэн сезонэз ӧз на йылпумъяськы. Арня пумын Камчаткае кошкоз, отын солы 60 иськемез вормыны кулэ. Нош азьпалан эшшо бадӟым стартъёс. Пока мон шӧдӥсько, что кужым вань, и всё равно хоть этот потэ проверить асме дуннелэн чемпионатаз и этап Кубка мираосын тоже. Кыдёкысь но тужгес валтӥсь малпанэз — 22-тӥ арын ортчоно Олимпиада. Берлояз Кореяе сӧсыр спортсменъёсты ӧз лэзе. Влад серекъя, кужмо командамылэсь кышказы луоз, табере со кужыммес одно Китайын возьматом, шуэ. Борис Петров, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, Александр Широбоков, «Иворъёс». Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.